Engke jotno phungkaham engke dini ang yang duma soro जों dini ko 24 tarik tei March mas 2019 kokti sal engke जों ang tabu Joyento Deborma Diamond Director engke ang tabu bor khorsa malainani nongna utlangi tongo bongke sini Tripura haste gnangai belai khano bumung khaijak boke Mr. Bushon Koloi bot Star Director bot abu kok sai khana nei chunai kinga hengkai ko phungkaham ang tini belai ke tong thoman tin hengkai tini ko jotun mansa khawa jaga bo hengkai tini ano chuwa ba ke ani ablai dong no bu sawo belai ke hambai Dr. Mohan sir hengkai sir Biswajit sir Joyento hengkai sir Romesh belai ke hambai tini ano chuwa ba ke hengkai tai kaisa ko hengkai ani daung lai dong no bahai no ani ko smiti ko loi director ringjak hengkai Biswanath ko loi hengkai bob director ringjak hengkai o jaga o raju bu director jung tei hengkai porok ano hadima bagai chuwa bagai belai ke hambai kan tini belai ke tong thoman tin hingga ang tini o vestis di income bai ang tini scooty kaisa paikha hingga ani ang bung sangat ani bung mukhe tong ani bung mukhe buson hingga ani kami bung mukhe duma choda hingga ko ang tini belai tong thogi tong uda ani school lang dai Ambai wish you well kita kaisa kok sanamu jungman ang ka haisi hingga ang to tabu evening team di sini downline ba sini upline so ang sajok khai ang tini belai scooty kaisa paikha o evening team di income bai hingga tai phane boss robo hingga ang tei gari bu mana level kai tungu tabu ani level hingga kai star hingga tabu ke bo te bisi kerikha hingga ang tak phane boss 2020 hingga gari bu na sinai vestis ni jotono tiri tong thoka belai ang bo onek tong thoka wish you well go crown